Я Хасмагомед Кадыров от себя лично, от всей мужской половины коллектива мэрии города Грозного официально заявляю о полной готовности исполнить свой гражданский долг и в любую минуту стать на защиту Родины. Мы на добровольной основе готовы поехать в любую горячую точку и отстаивать интересы нашей страны. Символично, что мы собрались на центральной площади города воинской славы Грозного. Это почетное звание дан памяти подвигам национальных героев, пожертвовавших своей жизнью в непримиримой борьбе с фашизмом и международным терроризмом. Наша святая обязанность бережно хранить память о героях, до конца выполнивших свой воинский долг. Мы никому не позволим нарушать традиционные ценности страны, навязывать ложные установки, которые противоречат религиозным и культурным нормам, ведут к упадку морали и деградации общества. Первый президент Чеченской Республики, герой России Ахмад Хаджи Кадыров отдал свою жизнь за целостность России, за мир и стабильность в республике. Он завещал нам служить во благо Родины, быть истинными патриотами и защитниками Отечества. Мы всегда будем строго следовать этому завету и никогда не свернем с пути. Сегодня глава Чеченской Республики, герой России Рамзан Ахматович Кадыров, главной целью своей жизни видит служение на благо интересов российского государства и своего народа. Он является для нас ярким примером подлинного патриотизма и беззаветного служения отчизне. С таким сильным и решительным лидером мы готовы выполнить задачи любой сложности и сделать все для обеспечения безопасности наших народов. Царь война, покчуда изоштега, والله بالله تلا دوق ظلمدو وين گوشتوق ترلی روشتگا ترشن موگچدگ وين بوسل بعدولشتل نوخچی دولشتل شوز قوتشون تگادا هم وقچو تدایتا یشادلا دیسا تنقیتا دعدغا حقبا حقاترلت دلا کیچل دیشتوه там политик латаша وين честь достоинство хорна долг юк гражданский والله бог той бог تغن إدعبان بولجناخ حوكش موسى هندالج ديل نيل داق حوكشة وي مارش داخي ترام والحلق دعبان شموبر أحمد عجدال غازوة قوبل دول إذا تنقوان داخلش وي تغن هر مارش داخي ترام تار شي سينوش دعمودلر شي ستة ديش تعاواتشن دلع وي مارش داخي ترام وي زودري وي دوزلش وي تعيز داي ترامه وي قامبراتوك شي سينوش دعدل تار تغن إشت أرابل بغن بوشن إيكنتي بوتين سارك بوشتك وي بريزيدنت سترانس كرسين قوة باق ركيتش ميه بتوان باكيتشن بيشتغلش تيجا تغن زوجش يش ما باتوش نربوش متكيش ما باتوش ركيتش يوكش بوش داش قوة باق رسي ركيتش كنا وإسلامي تغيرش بوش دال تأتان مالويل تولم مغلي تويلي تولم جيم خلش خلع أوجر على وي خير دكتان نو دين دنيا ناوي دعدوش مسوق أمن الشنا قام مدوي ستان دخا ديز وينا خديز ويتعام خير اشتغل سن أرادول دعوي تردوي حلوال رمزان نغماتو شو تمت أخيتن شو سن ونخي وجريدو دخو أنتي ونخي بالها بيش بوتش باتشا جازيش شاشة دعور وربوش أمريكانسكي تيول سبيتسلوش سنات أمي يوتشنا ميخي ديتش إشتمن بغ بحش بوش بول وينوخشيك ونخي ديلت إرشوش دعبيوش شق بولش بوش تان ديل طولم لويل إش موكش مرش سابيرز بويل أحمد الله أكبر